Siapa nama lu? Nama saya Murni. Murni. Iya. Ya, Murni yang dulu. Iya. Kasih saya Pani. Iya. Jangan diapa-apain. Anak-anak, coba nih anak nih suruh ajak ke dalam dulu sebentaran. Nah, salah. Gua mau runding. Gondrong, bawa dulu sebentaran. Ayo, Bu. Mau dibawa kemana saya, Pak? Takut. Agak. Takut-takut kagak dipegang menjengkel setan. Nih, gua mau ajak lu ngomong nih. Betul gimana, Bang? Dong. Awas bini pimpinan jangan dikrebet. Emang lu mau gua dibohongin dulu. Ini begini, Drong. Sekarang apa salahnya? Pimpinan kita Subandi pengkhianat. Masalah uang rampokan dipegang sama dia semua. Ini kan yang kepegang cuman bininya. Tapi kalau gua pikir, gua diam di dalam bentengan, tapi kan gua belum punya bini. Kalau lu setuju nih bertiga, apa salahnya bini pimpinan bakal gua? Oh tenang, Bang, masalah setuju nggak setuju saya. Pada setuju lu? Setuju saya. Ini begini, Bang. Maaf seribu maaf, saya punya jiwa, Bang. Iya. Abang mau terhadap punya pimpinan istrinya. Ini kan tahu sendiri gak perlu. Kalau abang kawin terhadap dia, nanti anaknya belang. Nggak usah kayak abang kita kawin dulu, kita ikat dalam hutan. Emang lu kira zebra apa? Abang kan tahu sendiri itu karena dia lagi gede perut. Kalau abang kawin, nanti anaknya belang. Ada yang satu nengok, yang satu itu yang kita pikirin, Bang. Udah, yang penting begini aja dah nih dah. Ah, ada Kita apa? kan susah payah nyari bini cakep. Betul. Bini gue yang tua cakep nih. Apa salahnya kalau dapet si Murni sama cakepnya? Yang gemblong juga cakep, tiga cakep semua. Nih, apa salahnya nih? Panggil keluar, Betul. gua mau tanya, jangan mikirin Subandi. Betul. Subandi hidup atau mati nggak tahu lu. Yang penting hilangnya Subandi nih. Boneng, deh setan. Betul. Bang. Dia mau juga selamat, nggak mau apa salahnya? Ini kita jangan ganasin dulu, soalnya kan cewek. Iya, betul. Nah, siapa nih? Murni? Gue Iya, ngeri, gue ngeri kalau si gondrong yang di dalam. Mana dia? Hei Murni. Iya, Bang. Jangan galak-galak, Bang, saya Enggak. kaget. Enggak, sayang. Jangan, Bang, takut. Kalau gua ketok palanya benjol. Jangan, Bang. Jangan, Bang. Apa nggak kasihan ini? Kasihan sayang. Aduh, Murni. Bang, iya, Bang. Dengar ucapan abang. Iya, saya dengerin. Subandi adanya di mana Murni sekarang kan nggak tahu. Iya, Hidup sama mati kebanyakan mati. Kebanyakan mati. Iya, sekarang apa salahnya? Subandi lupakan. Ingetin Boneng. Nggak bisa dilupain, Bang, kan suami saya. Yang penting abang bilang Subandi hitungannya mati, apa salahnya Subandi mati, ini gantinya Boneng. Oh, katanya Boneng. Subandi mati. Mati. Bang, begitu, Bang. Soalnya pasti kemana juga gua tembak Subandi. Jangan, Bang, kasihan. Apa Baru salahnya lu saya berjodoh jadi sama gua? janda, Bang. Hah? Saya jadi janda. Lu janda? Iya. Makanya kalau punya laki jangan beruir. Mau? Enggak, Bang. Bujuk bedan. Saya tahu dia kalau mau syukur nggak mau syukur. Bujak-bujak dia nih anaknya. Pertanyaan si Amdan nih. Saya tahu dia. Ayo. Murni. Yang abang impikan, abang ingat. Siang nggak bisa tidur, malam nggak bisa tidur teringat dengan wajahnya. Murni, turut. Lupakan Subandi. Gondrong, ini calon polo. Layang-layang si Murni terbang melayang. Layang-layang terbang melayang, terbang. Melayang-layang. Kalau layang-layang, si murni terbang melayang. Kalau terbang tinggi, melayang-layang. Kalau siapa bilang kagak disayang. Gondrong, Murni sama Amoy beda sedikit ya. Bener bang. Guntingnya dimauin. Gua kalau ketemu dia nih inget-ingetan hidungnya melulu. Mur, mau ya sayang? Nyari laki mah jangan yang ganteng, hitam yang penting jujur. Jujur. Jangan geseng juga. Daripada punya laki ganteng meladut, beruit. Weh, mendingan yang hijau nyari laki mah awet. Kalau siapa bilang si Murni kagak disayang-sayang. Dan Murni lagi dibujuk mulutnya menyem. Atau orang mau ngomong kayak apa kayak setan amat ini anak. Kalau siang dan malam si Murni saya bilang terbayang-bayang. Kalau burung terkukur, si Murni mati tergantung. Kalau jatuh ke bawah, tertimpa karang. Kalau burung terkukur, si Murni mati tergantung. Burung terkukur mati tergantung, jatuh ke bawah, tertimpa karang. Syukur-syukur Murni, kalau syukur-syukur Bang Bonek, apa Murni ngakuin untung. Kalau punya sayang banyak. Oi, puji istighfar la ilaha illallah. Waduh. Yot, nih kalau dapet yang begini nih tengah hari gak udah kita jangan keluar-luar nih. Beku. Kalau syukur-syukur Murni sayang ngaduin untung. Atuh dibujuk sih Yot, tangannya dong. Atuh barang mah kagak dipegang, gak kagak merosot. Kalau punya pacar, saya bilang kenapa diambil orang. Murni udah berpikir mau? Ya, udah capek kagak mau Dan. Ini kalau kagak mau kayak gimana Dan nih Dan? Apa gua matiin apa gua hidupin Dan nih? Gebukin. Gua mah apa kata lu yang bayar lu gua mah. Murni mau? Nggak mau. Nggak mau. Murni, seharusnya lu wanita itu berpikir. Pernah ada kata-kata, kalau lelaki ini cinta ditolak dukun bertindak, tapi kalau gua haram hukumnya, lu tahu. Mengoleng, Cinta ditolak sempak meledak ataupun mengoleng, mau hidup. Jangan. Kenapa? Gua tembak lu. Nih kalau gua tembak nih, Jangan. Itu kan karena kita punya pimpinan. Abang kan tahu sendiri. Ini kan orang segede-gede perut. Memang kalau kita pikirin, memang kita begitu sewot, memang kita pikirin kita sewot. Nah ini begini aja, ini kan dalam bentengan kita atau dalam hutan. Ah. Jadi orang kita ikat aja di bentengan. Ambil dadung. Nah, sampai dia baru lahir, nanti baru kita kawin dia punya jiwa. Kagak, pemikir gua mau begini aja. Betul. Daripada kita beli kambing nyari yang bunting, ini kan kebenaran dapat Nah, yang itu jangan. bunting. Tahu sendiri kalau udah bunting kita kawin anaknya tahu sendiri. Takutnya belang. Kita yang disebut sesama manusia harus rajin kita beribadah. Betul. Barangkali yang tadinya kita merampok gara-gara kita nulung ini nih, orang yang lagi gede perut, Betul. ntar kan anak aturan kagak ada bapaknya, bapaknya gua. Nah, memang begitu, memang kalau kita pikir. Mana tambangnya? Ayo, kita ikat. Ikat aja kita. Ayo. Taruh di sini aja di punan. Ikat. Sono. Bukannya kita kejam kepada kita ada ibu punya pimpinan. Ayo. Ikat, ikat. Ayo ikat. Ayo, sudah. Ikat, ikat, masukin. Masukin. Ini begini dah. Nih, apa salahnya gua juga rasa lelah. Nah, itulah Karena dah. kita habis bobol dari Nusa Kambangan. Nah, itulah. Terus kita merampok, kita datang ke rumah pimpinan, Nah. bukannya hasil semalah kita dimaki. Nah, terus kita lelah memang. Sampai perang. Betul. Apa salahnya kita istirahat? Nah. Mata gua juga ngantuk, kepala gua puyeng. Nah, nanti kan kalau dia cari udah lahir, baru Bang Goreng kawin. Betul. Kita tidur ya.